Chini man gwnang chini Bikash Debbarmani mungtwi chwng joto suri lainai, chwng suri lainai jotoni siring khe chini montri Bikash Debbarmani mungtwi chwng suri lainai, 1 minute suri lainai, chwng jotoni start wngkha do. Chwngno guri chak phaidi tao. Kok saya. Guri chak. Vande Mataram. Vande Mataram. Vande Mataram. Vande Mataram. Vande Mataram. Vande Mataram. Bharat Mata ki Jai. Bharat Mata ki Jai. Bharat Mata ki Jai. BJP Zindabad. BJP Zindabad. Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma. Jai. Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma. Jai. Chini Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma. Chwng tini oro jaga chini suri laimani, chini Tribal Welfare Minister, chini hamkraini bagwi bo belai kheno kosto khaiha. Hinkhe bo tabok Delhi o thangwi bo tabok hospital o kwlaijak, hinkhe chwng boni bagwi belai khe dukho. Haini bagwi ni chwng bono daiti haroi tobogani bagwi chwng tini oro jaga Kunjumara 31 nong booth ni bisingtwi chini oro jaga chini mondol ni, chini Krishnapur mondol ni netritwo rok bo phaijak. Boni borok jotto ni bisingtwi no chwng tini oro jaga o chini oro kaisa chwng program khaijago. Hinkhe chwng jani ja mwtai no chini kha bai chwng belai kheno bono daiti no recover wng phaithwng. Hakhe chini hamkrai ni bagwi samung khai phaithwng hinwi chwng belai khe chwng tini bwkha bai chini bwkha, mokol ni mwktwi kwlaiwi chwng bwkhani bisingni mwktwi kwlaiwi chwng suri laigo. Chwng asai tongo chwng bono no chini hamkrai ni daiti waisa phaiwi chini hamkrai phaiwi naiphaithwng hinwi aswkno. Chini man gwnang Tribal Welfare Minister mwchang Bikash Debbarma no twiwi bini je doctor naijakmani tei aro operation rok wngwi hamwi tei waisa bini field o phaiwi chwngno jai jai khlaiwi nainani bagwi chwng jan jan mwtaini wngwi chwng surlaikha. Tini teibo hamwi bacha phainani bagwi chwng surijakha. Surima bisingtwi teibo